Mui diyan ekkan dhormo hoda hobar akkendi Buddho Dhormo Songhore diyat jor guri madalonge bondona gojangor. Bondona gojangor ei Therobat Buddho dhormor prokrito sikkagan degei diye ama dhormoba Nirban Pujjo Bonobhantere. Bondona gojangor ei onusthanot Songho Pradhan mo Dikka Guru Pujjo Sroddheyo Nirutto Bhante dagire. Uposthit age doye gojje, onukompa gojje amare bohut jonore sroddheyo pujoniyo Anando Mitro Mahasthobir Bhante dagire. Uposthit age pujoniyo sneho bassol, sob somoy moitri koruna lonei loi doye guri hoda hoye sroddheyo Jinolankar Bhante dagi. Uposthit age sroddheyo dhormokothik sroddheyo Girimanando Bhante dagi. Bekkunor proti mui sosroddho chitte bondona gojangor. Aro uposthit age song somajje sobrahmachari bhante ebong upasok upasika, bekkune gaule gom thiyo, monan jen bekkunor suk thai, santi oi, bekkunor hono ek somoyot dukkani bek bojjenei nirban suk lab guri pari para, ei tobona guri diyan ekkan dhormo hoda pogodang gorongor. Te upasok upasika lok mone mone ekkan side orotte juni dhormo hoda ho pare, Bokkuli Bhante hodani loi hoda argem. Te upasika bo olode Arjo Mitro Buddho somoyot je pare pa, olode Moktasolat ujgyan thai pa. Te sini suninei hodani ekkana lori jalloi de, mane se hodani ekka hobar mone hotte ai. Te tobuo je hodan argeyong, siyan hub babibar hoda. Ek dagi rup prosonno than. Buddho hoide prosonno mane hi, huji hoide ai monan de. Buddhore sele tumi jeyo, Buddhor murti ba sobi dele ek dagi soddo utponno oide no. Dol ole ekkebare, mane se sobibo jemon iyot asonot Buddho sobi de emon. Ekke jane seleyo sit bejeyon, gom lage, monot ekkan sodda bab eje. Te ibe hoide rup prosonno. Bokkuli Bhante bo sananye elo Buddho somoyot. Te emon elo, bana Buddhore sei thedode. Buddhore sele tar sit jur oide. E tar etto sroddha, ekkan bicche jai gom laga nai. Ei sroddhagan mane te bana dhormo tormo hoda noi. Han mon nei tar siyot. Bana tare sei thaide ek ringe guri ek mone de. Te mui sinde guri selunge ama pujjo Bonobhantereyo, amiyo, tumiyo onege sikken elong. Te hi hoye mada ugure jai oide. Hintu bana tare sei thele sroddha gom lagede. Sikken ela na no ela ek dagiyo. Upasika hoye do, oi je hi orohot, orohonti, de, tar aro hi hoyo, mukto ona, sini hotte Bhante bohut upodes di. Te ei hodani ek dagir mada ugure jai hoi, hobor no pei, orohot hare hoi, orohonti hare hoi, orohot margo hi, orohot protipoda hi. Ami sekkani noi, Bhantere dele gai gai siti gori dibo. Te ei sikken guri Bokkuli Bhante boi elo dehi, Buddhore dele sit jur oi, te se hoidene te Bhante oye de. Bana tare sei sei dembe. Buddhor hai hure thedo te. To boja loye dori dure tara no thai, bana tar hure hare. Emon emon bhante amiyo elong, Pujjo Bonobhanter hure hare bana thedong de, gom lagede onno jagat jebar. Te jai hok, ei se Bokkuli Bhante bore Buddho gyan disse de, etare bore homoi no pai. Age pagok te. Hi pagok? Paromita poripunno ok, te thok. Sikken guri bej koyek bojor te Buddhor hure hare royegi. Tar pore ek somoyot Buddho degede tar somoy oye. Te tare dabe de, jagoi hor hoide tui. Onno jagat jagoi, hure hare bej no thei. Ei sikken guri jekke tare hoye, ekkebare mon bhangi jiye tar. Je Buddhore hoj penei, gom penei te Buddhor hure hare thebo hunei songsar tek guri ecche, se Buddho tare ekka dabe de. Tar bhangi gelo, monan bhangi gelo, te hoide mui murim buji hor hoide. So, homma mono duk peye de. Te oi Griddhokut porbotot muro ugure udinei, se ton samdi pallai jiye de. Ekkebare jat. Mane hi hobo bhai? Te ei tare rup degiye de. Hoide, "He Bokkoli, ai hor hoide. Mui dangor tore, tui ai." E se hodagan jekke hoye, uddela priti hoi. Pritir moddhe abar pach prokar age. Mane mono huji. Jekke ami hono hissu hoj pei, gom pei. Jemon tumi siyo siyen goron. Mane baba, ma ba hono jon, mane taralloi jekke obhiman gore, siyen siyen goron unai. Jekke tare abar nonei guri dagili puri felai si bekkani o. Puri felene ekkere daba ejede no. Huji oide te. Hoj peye manje jodi amare mane bek rag, monor hosto puri felene jodi hoj pene dagede oi, gai gai hi oi, amar monor dukkani bekkun jai oi. Oyo, mone goro pobole hojje bajiyo, hoda tana tani oye. Haje obodo. Te jodi mabo jodi pobore jodi abar nonei guri, ekka norom guri, meye guri dagede oi, rag thebo na no thebo? No thebo de no? Joto bejal ok ama jibonot, sikken side, te Buddho jekke tare dagilo, "E Bokkoli ai," te bek puri pelle goi mono hosto ani. E agas margot sunnot ada dojje de te. Te ei se somoyot Buddho tare je ubodejchani de, sunde sunde te protitsongida soho orotto phol lab gojje. Emon sroddha te 1 lokkho songkho, lokkhadik osongkho kolpokal paromi puron gurinei te sroddhabanor moddhe sorboshrestho pot lab gojje de. Buddhor je 80 jon mohasrabok elo, sijjo elo, se bidire te elode sroddhar moddhe sorboshrestho. Bicchej, hi bicchej? Buddhor hodar proti bicchej. Emon bicchej, onno hono jone se bicchej bhangi di patto noi. De, kintu amar somossa, omuge hoye, tomuge hoye, de, pholona enanye, domona enanye, poriyer hoda bej suni. Kintu se Bokkoli bhante noi. Te emon gobir sroddha tar, Buddhor hoda sara te onno jonor hoda dotto noi. Joto boro guru ok, joto jon ok, te Buddhor hodai manibo, bicchej goribo. Ei gobir sroddhagan iber proti tar huji bhab. Te Buddho se jagat ekkan gatha holode, "Pamojja bahula bhikkhu." Hoide je bhikkhubo huji mon bej Buddho sasonot te tigi pare. Huji mon bolde ei Buddho sason, sil, odhisil, odhichitto, odhisomadhi hoye de, sil, somadhi, progga, iyun onusilon gotte, tar broto palade, tar silun asoron gotte, de, pindo sarot broto ole se broto palade, dhyan onusilon gotte, tattun huji lagede, gom lagede. Senanye pamojja hoye jibere Pali shobdo. Senanye promod ba huji mon je bhikkhubor thebo, te Buddho sasonot thidi obo, tigi thebo. Jodi huji mon no thai, te ei jibonot tigi thei patto noi. Ok bhikkhu sromon, ok upasok upasika. Hodan bujjo na no bujo? Bana bele iyan ei hodani bana bhikkhu sromonottei noi. Pamojja bahulo bhikkhu, mane huji mon je bhikkhu thebo, upasok upasikar thebo, te ei Buddho sasonor moddhe hi obo? Adhigacche padang santang sangkharupasamaṃ sukhaṃ. Hoide te odhigoto obo, lab goribo. Sob jabotiyo sanskar uposom gurinei porom santi lab goribo. Upasok upasika lok, bhikkhu bolte hare hoi? Jara songsar dugottun mukto obar lai sai, tare hoide bhikkhu. Ekko sokoma jodi hoide oi, ei songsaran suk na duk? Duk hor. Jonmo ole duk, jora ole duk, buro phire duk, de, bar bar ekkoi bisoy phiri ejer. Hoide ei heyegano moddhe udoy or, biloy or, de, hoide heye utpotti dukko, rup utpotti hoide ai. Hoide ei monor moddhe nanan prokar rag ejer, ingje ejer, pijum ejer, iyuno dukko. Iyun jodi ekkebare boj oi jaide oi, uposom hoide tare. Sankhara upasama. Sanskar bolte kayik sanskar, manosik sanskar de. Mane heye rog, sok, phire, dire, monor moddhe rag, ingje, pijum, ogyan, bekkanire songkhepe sanskar hoide. De, bekkani jodi boj oi jaide oi, jode pode suk obo. Ei suk lab gotto sele hi lagibo? Oi hotte pamojja bahulo lagibo, huji mon lagibo. Te ikke tomare amare jodi hoide oi, upasok upasika lok, amar, tomar huji mon age na nei? Na hutteri mon bej age? Hi monan bej? Te ei hodagan hodo jenei mui tomare onuttoriyo sutrogan ekkana tani anongor de. Onuttoriyo bolte sreshto. Hoide dorsonor moddhe sreshto age. Ami to rini sei nanan hiju. Jemon ikke stadiumor moddhe jodi ei tomar jodi hodar hoda hono boro jodi ekkan nayok eje, nayika eje, concert don, sebatte jan na no jan manje? Hobor pele jebakke no? Ikko jodi football hela sole, Bangladeshot jodi Rangamatte amar ei jodi Messi-re anede oi, doge doge na lengeyo jebo, heyo lenge lenge jebo. O baba re baba, Messi ecche de iye hor, nitto hi je parede nai, sebongoi, jebak na no jebak? Jebak o. Jara mone goro iyot amar bek upasika bej buro oye te bade. O, jibe motamuti buje, teyo jebo, ar doge doge olo gongot polle no bujje boyo jebo. Ami otte hi, gong dele daba didi. Hodar hoda Debashish Nogorot undittun bole pododi adi jor, ekjak manje bole ujo ujo guri de jar de. Te tui pocchut se gongot, hi oye? Hoide jede, iye jede, horo obosta harap. Ono bujo buji thama thami nei, oi hara ang beja lage, ujo jebakke. Indi sele andacche. Hono mane hobor no peye guri gongot janai de. Te iyan ekkan Japanor moddhe ekkan tara prank show goron, aji berai. Te tara hi goron? Ekjak manuj jebak, sat atto 10 jon dol birinei, indittun ukko manuj ejer, tara ullo guri jebak. Te mugur lune loi loratte dokken guri jebak de. Indi ete tarare deginei, gecche bastobot degine dege, o babare, hi bejal oye hara, andaje dede daba, hobor no peye guri. Te ei thik todrup ikko jodi iyot Messi ejede oi, tumiyo jeba, bhante somon ami to jei no pari. Ama pujjo Bonobhanter mana age, mone holeyo jei no pari bek. Ek dagi bhante bhari gom pan Messi-re. Facebook-ot deyonggo, gelle bar ukko bhantere deyonge, Messi-r ukko gonji loi, ekkebare keke guri bunger, gurar, de, Facebook-ot viral oye iyan. Hi laj, hi sorom, siyan viral oye hodai. Te ini hintu mana age amar, guri no pajje. Tor gom lagile lagi pare, kintu tui ini jekke e nalot ecchoj, dhormo nalot ecchoj, tui ini guri nw paribi. Tor gom lagana to bidire budi guri tho. Iyan niyom, thek. Tui jehetu ei nalot ecchoj, balokkani tor oi thoi bad de poribo. Oi thele bekkani paron guri nw pajje de. Ikko jemon udahoron, mok loiye upasok upasika un. Ekkan udahoron ai, ghor age, giritti age, posa age. Indi mone hotte indi somajjole bera ja, pariba ni? Saguri age, baguri age, na, daitto boro jinis. Dega jabo de, tui sangi habor loi bhante oi joi. Tor undi mesir sulum loi sikken guri phurti gorana, oi thoi tore no manai, bad de poribo. Te ikkunu ei hoide dorshonor moddhe onek manjo idu ei rokom mesire dorshon gorana. E decchi, gora ecchi, dol dol concert or, sini sebatte jana. Iyunore hoide dorshon, rini sana ai, sebatte jana. Kintu ini sreshto noi. Hoide ki sreshto obo? Tothagotore dorshon gorana, Tothagotor sijjo dorshon gorana. Ortho kothar moddhe hotte Trirotno Krishno bhabona gorana. Ortho kothar moddhe hotte Trirotno, Buddho Rotno, Dhormo Rotno, Songho Rotnore gyan dinedi dorshon gorana. Tripitok Shastro boiyun dorshon gorana. Dhyanroto hono bhikkhure dorshon gorana. Margolabhi hono bhikkhu somon dorshon gorana. Siyan hotte dorshonor moddhe sreshto. Oiyano dorshon, iyano dorshon. Mane rini sana ai. Sogodi ukkotte sroddha sitte rini sana. Te kichu kichu manuj agon, mazarot jan, de Kali mondirot jan, Durga siyot jan, gele ekke mada longe poron, sroddha sitte awaj guri rini san, san de no? Agon do de, dega jai. Te ei se dorshonani, rini sanani sreshto noi. Hoide je Buddho dhormo songhore sroddha sitte rini sai, siyan hotte sreshto dorshon. Tar pore shobdo, ei je ek dagi agon, git sunon, gaan, baddo bajana sunibatte jan. O, ghoror moddhe thele sound box, mobile-or moddhe oleyo, kingba hono lecture, kingba hono onnanno alap alochona, talk show. Hoide sini srobon, sunette sreshto sunana noi. Ki sreshto sunana obo? Hoide Tothagoto probedito dhormo. Te ei dhormo srobon, iyan hotte sreshto. Tar pore holloidi, hoide Buddhor bakko srobon, tar pore hoide lab. Ek dagi hoide mor mok posa age, bor saguri piyong, tenga poije bohut piyong, lab mone goron sigunore. Te hoide Buddho hotte sibe ene oi lab, lab noi de noi. Kintu sobcheye boro lab hotte hi lab gorana? Buddho dhormo songhor proti sroddha jar sompotti lab oye. Siyan hotte jode pode lab. Ortho kothar moddhe hoide sat prokar rajyo dhon jar lab oye. Siyanor moddhe abar sroddha age. Sroddha, sila, suta, chaga, panya, hiri, otappa. Ei sat prokar gun je lab gocche, te tar jode pode lab oye. Te ikkunu ei er porobortite holloidi hoide tomar sikkha, sil, somadhi, progga, tin prokar sikkha je lab gocche, se hotte sreshto sikkha lab oye. Kintu school, college, nanan babotte lega pora no age ne? Age. Siguno kintu sikkha. Kintu sreshto sikkha noi. Dukkottun muktir lai je sil, dukkottun muktir lai je somadhi, dukko mukti gorai de je progga, sini hotte sreshto hi? Sikkha. Tar pore hoide seba, ma bap seba gorana, asole jode pode uttom seba, sreshto seba. Tar pore hoide kichu kichu manuj agon, onnanno dhormo guru seba goron, sikken boron poson goron, ma bap buro ole boron poson goron, mok posare boron poson goron, tar pore onnanno hoyto ba dhormo guru, hoyto ba father, hujur, ba je hono kichu boron poson goron, danadi goron de ai. Ate siyuno kintu seba. Kintu jodi jode pode sreshto seba sinde goro, Tirotno sebai hotte sreshto seba. Se porobortite ejede ma bap seba. Age Tirotno ejede iyede. Te Buddho dhormo Arjo Songho. Songho bolte Arjo Songho. Ei porichorchani hotte jode pode sreshto porichorcha. Tar pore hoide onusoron, idot tulana. Hi idot tulana jode pode sreshto? Te ami tumi nanan hiju idot tuli. Nijor ma bap thele tarar idot tuli, mok posa thele tarar idot tula jai, o. Tar pore hono otite hi gora jiye sini idot tulo jai, gom, bojong, bekkani. Te Buddho hoide sorbosreshto idot tulana ba onusoron otte Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron. Ortho kothar moddhe hoide soy onusriti soron, kingba kayogotanusriti bhabona gorana, onusoron gorana, ini otte sreshto soron. Ikkunu upasok upasika lok, ei je soy prokar onuttoriyo sutror hoda Buddho hoye, sreshto onusoron, ei onusoronani honna gojje? Anondo Bhante. Amar Tothagoto Buddhor sebok elo. Te sob somoy iyun jode pode poripuron gojje. Tar monor moddhe sob somoy Buddho Dhormo Songhor moddhe hi elo, monan baji thedo. Te ikkunu ami jodi songkhepe sinde gori, hub songkhepe jodi hodan uju icche gori babode oi, Buddho Dhormo Songhore sroddha gorana, Buddho Dhormo Songhor proti hi gorana, se hodani sunana, dhormo srobon gorana, se dhormo songkranto Tripitok boi, hiyong, jadi, Arjo Songho, tarare rini sana, tar pore se sil somadhi progga onusilon gorana, tar pore te Buddho Dhormo Songhore seba jotno gorana ebong ei Buddho Dhormo Songho onusriti dhyan onusilon gorana. Mane songkhepe hole Trirotno pujo gorana. Sogodi, hanodi de, tar pore nijor mone mone, mane songkhepe hole ai uju ucche guri. Mane Buddho Dhormo Songhore nijor jibonor moddhe sob somoy akmuli ijebe ragana. Odhipoti hoide sibere, odhipoti ijebe madat tuli ragana. Ei soy prokar onuttoriyo, mane sreshto honna paligede Anondo Bhante. Aro oporafor porobortite onnanno onek orohot bhanteyo jar jar moton guri ei soy prokar onuttor iyan onusilon gojjon. Ei soy prokar onuttor onusilon gorle te margo phol lab oide. Hodan bujo na bujo? Ikkunu tumi so Vipassanar hoda, Satipatthanar hoda no hoi ei sutrobot. Iyot hotte soy prokar onusriti jibe onusilon goribo, te margo phol pebo. Orohotor hoda no hor si, margo pholor hoda hor. Hi margo phol? Sotapatti margo, sotapatti phol. Sakridagami margo, sokridagami phol. Kheyal goccho? Ei soy prokar onuttor otte sotapatti ar sokridagami margor labor upai. Abar hongor, sotapatti ar sokridagami do bekkune ami hobor pei. Se margo lab guribar upai otte ei soy prokar onuttoriyo sutrobo jode pod onusilon gorana. Hono upasok upasika jodi saide oi, mui ei jibonot dugottun mukto obar seretta gurim, tattun iyanore jode pode odhisthan ijebe lonei loi onusilon gora poribo. Onagami margo, onagami phol, orohotto margo, orohotto phol hoda no hongor si. Sotapatti margo phol, sokridagami margo phol hoda ho jatte iyot. Onagami ar orohotto margo pholor upodes de agede Satipatthanar. Monot agede no? Yo hi koci bhikkhave ime cattaro satipatthana evang bhaviya satta vassani tassa dunnang phalanang aññatarang phalang patikaṅkhaṃ diṭṭheva dhammeva añña sati upadisesa anagamita. Changma hodai hole obode, ei Sotipattan 7 bojor song jibe achoron guribek, te hamakkai oi onagami noi orohot obak. Siyon moddhe Sotapatti Sokridagamir hoda nei. Kheyal goccho ji? Ekkan tulonamulok alochona ai de, Sotipattanor moddhe Sotapatti Sokridagami labor hoda no hoi. Direct hoyede onagami pebe noi orohot obe, jodi 7 bojor hono jone palon gore. Abar ei onuttor sutrobor moddhe onagami orohotor hoda nei. Hoda hotte margo phol. Hoytoba margo phol onagami orohot peyo pare, kintu direct Sokridagamir, Sotapatti Sokridagamir hoda iyon moddhe pradhannota dede. Te ikkunu otto hodar moddhe ullekh agede, ei gelle bar alochona otte siyon moddhe already ekjone ei Satipatthana sutrobo loukik lokottor hoi ami prai. Mane iben loukik lokottor margo. Ene Satipattan sutro mote somoto bidorshan jani, somoto gotte gotte bidorshanot pore goi. Te oneke hoide ibere loukik ebong lokottor margo. Kintu otto hodar moddhe jiyan agede sibotte loukik margo. Hiya, yo hi koci bhikkhave ime cattaro satipatthana evang bhaveya. Iben moddhe hodaganor moddhe bekkha age. Je manje bhikkhu sramon upasok upasika Satipatthana 7 bojor bhabona guribo, bhaveya, bhaveya mane bhabona guribo. Tassa dunnang phalang, tar diyan phol te pei pare. Oi onagami noi orohot. Kheyal goccho. Bhabito gorle phol pebo de. Phollan kintu haman noi. Hamor result otte phol o. Te salen phollan otte margo phol, lokottor. Kintu haman otte Satipatthana. Salen siyon moddhe hi nei, lokottor nei. Sei karone otto hodar moddhe hoide Satipatthana otte loukik margo. Phollan otte hi? Lokottor. Sei karone Satipatthana ibe otte loukik, tobe ibe achoron gorle ekjone lokottorot jei paribo, jibe otte iber ugure jana. Te upasok upasika lok, ikkunu ei hodattun ami ekkan jinis buji di, jei manje tumi ami iyon moddhe bohut agi, jara dugottun mukto obar sei, hi duk? Hi duk? Dorshon, sogodi je rini ser, hi hi rini ser? Eke manjore rini ser. Ami rini sene siyon moddhe lub guri, inje guri, ogyan guri no. Ei siyottun amar duk utponno oi. Salen, ami jen ei dorshonnanore Buddho niyome dorshon oi para. Hikken guri, mui ekkan modoge guri sinde guri sangi ai. Tumi ami eke oporore do rini no seye guri thei no paribong. Pode gade ole attiyo hudumbo lak pabi obo. Sob somoy do somajje lak pebong siyano noi. Hutteri madon de, hojje bajiye de, sikken somajje ba adame parale lak pabi oi pare. Te salen ami hikken guri sebong? Hoide Buddhor dristite sebonge. Ami jekke sebong, moitri dristite sebonge, khoma dristite sebonge. De, ami jekke ukko manjore rini sebong, ami tare hi duk patte sotto poran bola ijebe sebonge. Sabbe satta sukhita hontu, moitri chitto loi sebonge. Jodi ami sikken guri sei pari, salen dorshonor harone amar duk utponno no obo. Kintu ikkunu ami emon ekkan oprotirup dejot jonom loiyei, bana ami bana hi harap pani sigitti. Lak pabi ole jare hoi no pei, o, mane ekkan jallo sotruta age, ba sikken manje lak pabi ole hutteri ude, rag ude. Oi de no? Te ikkunu protirup deshot jonmo grohon gorle bari mongol oi. Patirupa desh bolte bujoi de, emon ekkan poribesh, jiyot bekkune sil paladon, jiyot moddhe bekkune dol monor odhikari, bekkune positive side goron. Hono jone jodi hutteri made di oi, arekjone idot tuli diye thebak. O, belok, ikkan side no gore, gom noi. Tor monor jotton lo. Rag no gurik, ingje no gurik, homa guri de. Ei rokom hoda hoye manuj nei di. De, bazarot lak pabi ole bana poriye hoda, poriyere bodnam gorana, gom gun thele sini bangi dena, o, gore gore osanti, goda dejor moddhe, jador moddhe, goda Bangladeshan ekkebare tinode kuji jiye oi. Hi harone? Ami protirup desh noi di. Te Buddho hoi de, je jagar moddhe manje ei dhormo onushilon goribo, tar moddhe hi obo? Ekkan dol poribesh gori udibo. Udahoron sorup Debashish Nogorot iyot tumi jedukko iyot mane family poribar ago ai, bekkune jodi Ponchosil palon gore de oi, hono jon hono jonor joni pujjo Bonobhante hodai mada hahi no gore de oi, o, mada hi no de de oi, mane duk no de, ojoba hoda no hoi, hono poriyere hi hobe siyan, mane oi ta hoda tare baje no de, lage no de, bodnam no gore, no sojjai, lak pabi obo yo, tarar bole subacho, subaddo, tara bole dole bebohar gore, gom guri hoda batra hoi, se jagat thatte gom lagibo. Building ok, bersaga ghor ok, manuchun eke opore dole mili the janile se adammo, se elagabot thatte gom lagibo de no? Ei, te ei jinissanor uddesho hotte sange boi. Dorshon onuttor, shreshto dorshon obode jodi ami moitri chitte dorshon gori pari, khoma chitte sei pari, shreshto srobon obode jodi ami dhormo hoda, dhormo alap, dhormo bolte bana mane mone no gojjo Buddho hodani, bana Buddho Buddho shobdobo thele je dhormo siyan noi. Oneke mone goron bana Buddho Buddho shobdobo baje dile sibe dhormo. Ei je tui jekke poriyar balet hoda hor siyano dhormo, poriyar balet dene je sadhubad dor siyano dhormo, te poriyar monor moddhe ekkan hosto piye tare je santona dor siyano dhormo. Te eke santonabo hikken guri dibong, tare idu tuli dibong, sabbe sankhara anicca, bek kiju onitto, monot hosto no pei. Salen ei je Buddhor sikkhani nijor modon guri ami alochona, gobesona, eke oporore santona, de monor moddhe ucchomi tuli dena, motivation dena, iyunor moddhe dhormo hodagan sore dena. Te salen sogodi ami jodi gom rini sei, hanode jodi gom suni di oi, o, ami jodi amar jibonot sil, somadhi, proggar onushilon guri di oi, ami jodi Buddho dhormo songhor seba guri di oi, sroddha chitte jodi Buddho dhormo songhore soron guri di oi, salen se manje ei jibonot Ponchosil palon gotte gotte ek somoye srottapotti phol lab guri paribo. Na atthamang adiyanti, ostom bar jonmo nei ai. Ostom bar ar tar jonmo no obo, hi dukkor jonmo no obo de. Te ostom baror moddhe porom santi nirban lab guribo. Upasok upasika lok, je hodani holung, ei hodanir mul tottogan otte hi? Dugottun muktir seretta gorana. Hodok ar duk pebong, jonmo jonmo dhori gurana. O, ei je dan golla, ei je dan golla, danor onguttun nike sattan uddesho prokash gocche. Ek dagi dan goronde thagoye ebar, ek dagi dan goronde tar khomota age sene. Mane mottun tenga poije age, dan dibar khomota age sene dan gorongol. Ek dagi dan goronde hi, mui ei danor phole sorgot jem. Ek dagi dan goronde hono uddesho nei. Ei gotton samajik ham dongor mui. De, ek dagi dan goronde sikken guri, ek dagi dan goronde namottei. Te ek dagi dan goronde mor sittobo lobottun mukto ok. Hodan buccho ni? Te Buddho siyon moddhe bego baini gojje de. Buddho baini gojje de, je manje dan gore de dugo muktir chetonai. Je manje dan gore de, e danor phole mor chitto santo obo, mor chittottun huli monan jebogoi. E danor dara mor chitto santo onei, santo mone mui dhyan sadhona gori, jothabhuto gyan lab gorim. Hoda buccho? Gyan lab gurinei siyon moddhe nirbed gyan, mane songkhepe hole progga dukkottun mukto oi parim. Te dannanore oneke hoi de, ekbar ukko bhante holle di, "E bana dan gorle no obo do." Ekbar ukko bhante hotto ukko jagar moddhe, te mui sinde gulung, ar dan gorle no obo hole Buddho do no lagede jinis no dilun. Ekkana alochona oi de, te jekkene dan hi asole Buddho dhormot lage na no lage? Oneke mone goron bottoman somoyot, tumi ekkana kheyal goccho de, oneke mone goron de, "Atte bana bhanteun dano hoda hon." He, iyan ekkan amar somajot ekkan bhul dharona solette si. Buddho niyome dan shobdor ortho Belam Sutrot Buddho hotte, Onath Pindi gore. Hoide, "O upasok, tor gorot dan de oi na no oi?" Hoide, "De oi." "Hi doi?" Hoide, "Puron bhat tat de oi di ai," hore. Te Buddho siyot hoide, uttom dan ar, mane hana haddo uttom ok ar dol ok ar normal ok, siyan guruttopurno noi. Hi mone dor tui siyan hotte ajol. Upasok lok, ekka monot ragiyo, song somaj je po saunor ekka hoi diba. Ama dhormor moddhe hi nei? Bej bej dan dile punyo obo se hodagan nei. Buddho hotte sroddha chitte ek samoj tui proyojone puron bhat de. Puron nuo bhat noi, gorom bhat noi, puron bhat de. Hintu hinguri dibi, sakkaccaṃ deti, sundor rupe dibi, gourobota sohokare dibi, nij ade dibi, de, kormo pholore bicches gurine dibi. Te tor se dan mohadan oi jebogoi. Mohadan bolte bana lakh lakh tenga dan dile mohadan, de, 100 jon bhantere habele mohadan, sini judo hoda. Oi, siyan ekkan alada khetre hoide Buddho. Buddho desonar porjay krom age. Bibhinno bhabe Buddho desona prokash gocche. Jar monot sroddha nei, igim nei, aboj nei, te lokkho koti tenga dan dileyo tar phollan obode ekka guri ittum ode. Ar jar monor moddhe gobhir sroddha, bicches, kormo pholor proti te bicches guri, aoje ek goloj pani dan dibo, siyan tar sugoti saṃvattanikaṃ bhavissati, sei punyo bole te sugoti lab guribo, hamakkai guribo. Biman bottur moddhe agede ek goloj pani dan guri sorgot jiyegoi, se panir moddhe hoi tenga o? Chetona botte ajol. Ei pani pan guri bhantebo sugi ok, tar tirochan jure jok. Ei hojpana aoj guri jodi pani ek goloj dedi oi, siyano sorgot nejai theli mojuri. Ar ami agedi hi sinde? Bana mane ohi, bej dile bej phol. Ei jinissun Buddhor hoda noi. Belam sutro onujayi hotte sroddhai diba, igime diba, nijade diba, kormophol bicches guri diba, mohaphol peba. Ikkunu ekkan hoda, tumi ecche ette ette hada surittun sinde goron loi di. Kichu kichu manuj agon, il no more. Hoda buccho ni? Il no more si. Ene hutkuduni utte do ek dagi hacchoni de. Ekka ekka hutkudele il no more si de. Ekkere bej guri hacche bele te gom lage de. Te pojju din mui do dhattun 19 tarik ebar por bhante dagi soho. Te Hadasurit ama upasika unore holunge ekka ejo het ter sin ekkana suli do. Mane hamot ai. Te hotte ekka hamot ecche ecchon. Ham gotte gotte ukko hoidi, ene dharmik upasika, hoidi bhante hor. Emon hugi moja hojo, mani thaj thaj di pele hore gom lage de hor hoidi. Hoidi mor hi hor sigunore doye meye noi je hijeni hor hoidi. Ene antorik abar molle song pore, hoide joto jore sabor mari palle te hor iloi di hor hoide. Muloto oi pire sul oi do, hacche oi do, thaj guri polle siyot ekka iloi hoide. Gom lage. Te mui hotte hi hobo ai, hissu no hong ene tare. Te ikkunu tor ek goloj pani di tor ilonni nor do. Tor mone hotte het borong bhat habe pattung, bhante dere gom olun. Eibar dhahat jene jei mor ekko molle age attiyo, Simul Borua. Attiyo bolle ekke mo ma hulun di ekke sodor bei, tar hutto hudo bei. Te bhante daire togar amare togar no penei belle guri phang gojji. Gelong sutro sutro hoi dilong, me hane hane hayene hoidi. Hoide to dayok mami rag gocche ji hor hoide. Hoide hi oye de? Hoide bhat habe no par sene rag gocche de hor. Tar mane illo otte, gorot gelong sutro holong, mon no purotte tar. Te satte nijade bhatton rani, nije poribeson guri bhat habebo. Oi chitto bo aide, tor chitto je haman guri boribo se hame bej punyo obo. Te jai hok, upasok upasika lok, ei sei dan, jei dan guribade hittai, Onguttor Nikayot soptom nibatot hotte dukkottun muktillai dan guribonge. Amar adorsho Buddho niyome sorgo pebatte noi, thaguye bana bana thaguye obatte noi, e dan gorle gai gai thaguye oba, hono mis nei, se bor maga no pore, nirbanor bor magibong. Ama Bonobhante hodani ekke solid hoda. Te hoyede dan dinedi hi bor magiba? Sorgor. Hiyor bor magibar hoyede? Eh? Nirban monot age do, tumi do pujjo Bonobhante lak piyo. Te mui sange ekkebare Tripitokor hoda hoide te. Mane Buddho hoyede dan gurinei nirbanor bor mago. Nirban gele e danor phole gai gai thaguye ebong dhoni hulot jebar, raj hulot jebar bor maga no pore. Oi o, gai gai sini hei jebagoi. Gelle bar ukko upasoke hotte tara bele madok odhidoptor te upoporisalok. Ebar dhar jenei. Tare bele sorkajjettun hi di? Bodyguard di, aro bele ukko di bele ibe. Karon ikko dejor poristiti harap, attorokkar lai bele ibe ukko de, te no ragai. Te mui sinde gollunge, eto boro position-ot jiye, tattun no togeleo tare dibakke. Hoda buccho ni? Te tumi jodi ei sroddha chitte igime punyo gorode oi, sorgor boro maga no poribo, rajkulo maga no poribo, gai gai ini ebo. Nirbanor bor magana, nirbanno target dinedi punyo hormo gorana. Hoda buccho? Se nirbanor lokko uddesho loi punyo gorle, te bekkani poripunno obo. Tobuo ekkana idot tuli bor maile gom. Na bole no mahana noi de de, mane nijore idot tuli de nai. Anirban kal obodi jen, hono bade buye jume habore sobore po sai, hono sompotti uno no thai. Nirogi guri jen tumi gome dale ghor giritti songsar poripunno guri, bekkune nirban suk sompotti lab guri pari, ei punyo tobona ashirbad guri dinei, mo hodaniyo thum guri dilo.